Ya pide la alcaldesa María Isabel Clímaco Salazar con el presidente del país, Rodrigo Duterte, para implementar con el expanded ARMM law. Relatado este con el ya tardaya deseo del gobierno local para adquirir otra vez con el propiedad del Kabatangan. Bajo con este ley, obligó el gobierno nacional para comprar con este propiedad del ARMM allí na Kabatangan y después vende con este na gobierno local de Zamboanga. Ya hace la alcaldesa con el pedido por medio de un carta address directamente con el presidente. We appeal. We just follow what is provided for in the expanded ARMM law. In that particular provision, taablaga nila in areas where the ARMM, where the city is not part of the ARMM, the national government, by virtue of the law, must purchase the property and give the city an opportunity to purchase it. I have to be very clear about it. I may have missed the salient points, but the idea is, tiene kita fondo, itapela kita, implementa lang con el ley. So not with removing any other comments, we are just appealing to President Duterte to look with favor on the implementation of the law, and we also appeal to the benevolence of the ARMM. Hende también según parte el ciudad de Zamboanga na ARMM y debe lang que devolve otra vez con el Kabatangan na gobierno local. Acordando kay 95.5% del mga zamboangueños el ya vota contra para quedar parte del ARMM durante el plebiscito y a conducir na ciudad del año 1989 y 95.1% también el ya vota contra para quedar parte del expanded ARMM del año 2001. Last week, talya diaton mga Girl Scout na Kabatangan, and yet hasta ara tapi di pa ya sila permiso na ARMM, kaya kabayaman el término del usada di ila con el ARMM. So they always ask the help of Governor Hataman to approve it. Kabar tiene de vosotros atende también el turnover del Army Engineering Brigade, no? Alya. So all of these properties are in Kabatangan. Some of them are under the ARMM and some of them are part of the Republic of the Philippines. Fuera con este, ya pide también a la alcaldesa con el presidente na mismo carta para asibira otra vez aquí na ciudad con el Regional Center del Región 9 desde el ciudad de Pagadian, más suitable y strategic lugar según el ciudad de Zamboanga para queda un regional center. Si durante del di amo na DILG meeting, amo también ang mga concern del di aton mga empleyado that they have to go to Pagadian. But the main reason why we are asking that is that we will be able to be, Zamboanga City is centrally situated and we are able to address more of the clientele. Ta esperanza la alcaldesa que ahí puede él saca positivo contestación desde el presidente del país y también con el regional governor del ARMM, Mujiv Hataman. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga.